Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Aphunzitsi, ifetu ndiye tidasiya zonse kuti tizikutsatani. Kodi phindu lathu ndi chani? Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi lachiwiri pa 28 May chaka cha 2024. Ndi lachiwiri la mulungu wa 8 wa pa chaka. Tikupitiriza kusinkhasinkha kalata yoyamba ya Petro imene ikutiunikira golo kapena ngodya kapena cholinga cha Chikhristu chathu ndiye chipulumutso. Nchifukwa lero amalize kalatayi ndi maonena kuti choncho abale khalani oyera pakuti mulungu amene mukuntumikira, mulungu amene mukuntsata, mulungu amene mumamvera ndi oyera. Lero muzochitika zanga zonse ndiyesetse kukhala oyera mtima. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Petro mutu wa 1 ndi 10 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi mayi Julie Chimtengo kuchokera ku St. Agnes Center, Area 24, St. John's Nsamba Parish, mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo namba 98. Chauta waulula pamaso pa anthu a mitundu yonse kuti iye ngolungama, ndipo wanenetsa kuti iye wapambana nkhondo. Waulula pamaso pa mitundu yonse kuti iye ngolungama. Wakumbukira chikondi chake chosasinthika. Wakumbukira fuko lake la Israeli. Akutikumbukira ife chifukwa choti ndi oyera, ifenso tikhala oyera kuti tilandire madalitso ake. Mawu athu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Marko oyera mutu wa 10 ndime ya 28 kulekeza 31. Pali mfundo zitatu zimene tisinkhesinkhe mozama. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Petro oyera. Abale, aneneri amene adaneneratu za mphotho ya ulere imene mudzalandireyo ankafunafuna mofufuzafufuza za chipulumutsochi. Mzimu wa Khristu wokhala mwa iwo ankaneneratu za zowawa zimene Khristu adzamve, ndiponso za ulemerero umene adzakhale nawo pambuyo pake. Aneneriwo ankafunafuna kudziwa kuti kodi zimenezi zidzachitika liti, ndiponso mwa njira yanji. Mulungu adaululira kuti ntchito yawoyo sankayigwira chifukwa cha eni akewo, koma chifukwa cha inu, pamene iwo ankanena zoonazi zimene mwamva tsopano. Olalika uthenga wabwino adakuwuzani zoonazi mwamphamvu ya Mzimu Woyera otumidwa kuchokera kumwamba. Angelo omwe amalakalaka kuona nawo zinthuzo. N'chifukwa chake mtima wanu ukhale okonzeka. Khalani tcheru. Khazikitsani chiyembekezo chanu kotheratu pakukoma mtima kwa Mulungu pamene Yesu Khristu adzaoneke. Muzikhala ngati ana omvera, osatsatanso zimene munkalakalaka pamene munali osadziwa. Koma monga Iye amene adakuyitanani aloyera mtima,
inunso khalani woyera mtima m'makhalidwe anu wonse. Paja mawu a Mulungu akuti, muzikhala oyera mtima popeza kuti ineyo ndine oyera mtima. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Marko oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 10 ndime ya 28 kulekeza 31. Pa nthawi yomweyo Petro adayamba kuyankhulana naye adati, ifetu paja tidasiya zonse kuti tizikutsatani. Yesu adati, ndithu ndikunenetsa kuti aliyense osiya nyumba kapena abale kapena alongo kapena amayi kapena atate kapena ana kapena minda chifukwa cha ine ndiponso chifukwa cha Uthenga Wabwino, ameneyo pansi pompano adzalandira mochuluka kwambiri koposa kale nyumba, abale, alongo, amayi, ana, minda komanso mazunzo. Ndipo kutsogoloko adzalandira moyo osatha. Komatu ambiri amene aloyambirira adzakhala otsirizira, ndipo amene alotsirizira adzakhala oyambirira. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Osiya zonse chifukwa cha dzina langa ine, ali wodala pamaso pa Atate. Ngodala, ngodala, ngodala ye, ngodala, wodala, ngodala ye, ngodala ye, ali wodala pamaso pa Atate. Osiya zonse. Timvetsetsetu pamenepo, osiya zonse chifukwa cha dzina langa. It could be ndidasiya zina zake for the sake of promoting my name, for the sake of promoting my fame, for the sake of promoting my authority. Sindingapeze kudala, ndipeza mavuto pa mavuto anzake, suzyo pa suzyo linyake. Koma Ambuye akuti osiya zonse for the sake of my name, for the sake of my gospel. Kuti timvetse bwino kutambasula kwathu kwa mawu a tsiku la lero, ndeti kumbukire kumene tikuchokera dzulo lija. Dzulo tinakumana ndi mnyamata wina wachuma amene anabwera mobwekera pamaso pa Ambuye. Ambuye ndichite chani kuti ndikalowe ufumu wakumwamba? Jesus was quick to respond to him. Oh my brother, oh my son, oh do this. Usamapembedze mafano, uzilemekeza atate ndi amayi, usamabe. Ndipo mnyamata chakuti adabwekera kuti ndakhala ndikupanga zonsezo Ambuye kuyambira ndili mwana. Paradoxically kuti Yesu adamuyang'ana ndi chikondi chifukwa amadziwa kuti amanena zoona. Chimwe abale, sikungokhala munthu amene ukupha yekha, sikungokhala munthu amene ukuphwanya malamulo 10 aja. Tikumbukire kuti Mulungu adapanga summarize malamulo 10 aja nkuyikamo chikondi. Ndi Ambuye adafuna usavutike ndi zonsezo, usavutike kuti supha, sutukwana makolo, usavutike kuti iweyo suchita chigololo, usavutike kuti iweyo suchita zakuti. Koma may I ask you, do you love? Ndipo funso limene sana lifunse kuti kodi umakonda, anangomfunsa kuti tione ngati zimene umatsata malamulo, udamvetsa kuti malamulo osagona pa chikondi, kagulitse zonse ukapatse ndalama zake amphawi. Zidamuvuta. Nchifukwa chake Petro poona kuti zimene mnyamata uja adalephera kupanga iwo adapanga. Ifetu tidasiya zonse, tidasiya amayi, ena adasiya mabanja athu, ena adasiya ana awo, ena adasiya makoka awo, ena adasiya mabusiness awo. Remember the first disciples, the disciples of Jesus. Ena analokhometsa msonkho, ena anali pamene paja asodzi, ena pamene paja anali madokta achinaluka, koma adasiya zonse zija nkumatsata. So Peter, speaking on behalf of the rest, said, ifeyo ndeti tidasiya zonse tuzirentoni. Asadamalize maonena kuti ndephindu lathu ndi chani. Yesu akunena kuti osiya zonse pasi pano chifukwa cha dzina langa, ameneyo adzalandira pasi pompano zochuluka koposa. Ndikukhulupirira kuti yankho la Ambuye Yesu limene akumpatsa Petro lititonthoze, litilimbitse mtima. Chifukwa chani yankho la Ambuye Yesu litilimbitse mtima? No one will give up anything for Christ and get nothing.
palibe amene angasiye zinthu zonse nkutsata Ambuye osapeza chita chake. Timayamba kupeza pasi choyambirira chimene amapeza ndende mtendere. You've seen people who are truly immersed in prayer, how peaceful they are, how joyful they are. Anthu amene ndithu adapereka moyo wawo kwa Yesu Khristu kumathandiza ena. Chitsanzo chabwino ndi Paulo amene. Paulo adaphunzira bwino, Paulo anali wamphamvu, Paulo anali wakhama, but in the end zidachitika panjira ku Damasco paja. He lost everything. Azibale ake adayamba kumusaka. Anthu ena amene amapembedza nawo nthawi imene chipembedzo cha Chiyuda adayamba kumamuthawa. Anthu ena akamona Paulo amanena kuti uyu sichigawenga chija. Paulo adasiya ntchito zake zimene ankapanga zozuza mpingo zija nkutembenuka nkunena kuti ine tsopano ndisanduka mtumwi, ndisanduka mpolo wa Yesu Khristu, ochepetsetsa mutumiki wa Yesu Khristu. But look, tikawerenga mwachitsanzo kalata ya Pauloyo yolembera mpingo wa kwa Roma mutu wa 13, amanena kuti ndidapeza amayi anga mwa anthu apasi pano. Tikawerenga kalata yolembera Filemon mutu wa 1 ndime ya 10, timamva kuti Paulo adapeza abale ambirimbiri ngakhale mwana muzimu kumene Onesimo osiya zonse chifukwa cha dzina la Yesu Khristu amalandira zambiri pasi pompano. If we may not boast or brag about as ansembe, koma my fellow priest and sister ndi anthu onse amene adadzipereka ku ntchito ya Yesu Khristu tikayigwira ndi mtima woona timadzidzimutsidwa zimene Mulungu amatichitira. Ife tathiridwapo mafuta osati half tank, full tank, nkunena kuti wiki yamawaso mubwereso. Unalibe ndalama ina iliyonse, ena angoona kuti oyayo akugwira ntchito m'dzina la Ambuye umalandira zambiri. Talandirapo ndalama, tayendako malo aulemerero, onena kuti ife chibadwire sitimayembekeza, sitimadziwa kuti nkukafika. Tafikapo mzinyumba za ulemerero. Situnena kuti tupanga matama, koma tunena kuti amene ali mbali ya Khristu amalandira zinthu zimene samatha kuyembekeza pasi pompano. Komano mfundo ziwiri zotsirizira zimene ndimafuna tisinkhe kupatula kuti munthu amene watsata Yesu Khristu ndi mtima wonse ndithu adzalandira zabwino pasi pano kuyambira mtendere. Ndi chichonena kuti Ambuye Yesu sakupereka an easy way in following him. Akunena kuti adzalandira zabwino pasi pano, nyumba, abale, abwenzi, komanso adzalandira mazuzo. Being a Christian or living a Christian faith is costly. Jesus is very honest. Jesus used a challenge to those who would follow him. He offered a challenge, a cross. He offered a challenge, suffering. Ambuye sakubisa chichewa kuti andepo nena kuti mudzapeza zonse komanso kutsogoloko moyo satha nde mobwere basi tizingopemphera mope akuneneratu mudzapeza mavuto, anthu adzakunamizirani, anthu adzakusinjirirani, ena mudzaphedwa kumene, ena mudzadulidwa manja. We know mmene akhristu oyambirira adafera mbirimbiri. Ifenso tuli ndi njira zathu zimene tingafe, ifenso tuli ndi njira zathu zimene tingazunzike ngati akhristu. But the question is, are we ready to follow Christ in his suffering so that we get everything here on earth and in the life to come? Parents, where are you? Are you offering a challenge one arm? Ansembe anzanga, are we offering a challenge to Christians? Azilalika anzanga, are we offering a challenge kwa amene amatsatira dzina la Yesu Khristu? Muona kuti ambiri malo mokhala ngati Yesu Khristu kukamba zoona and offering a challenge. Tikufuna uthenga wa Yesu Khristu tuupereke monga mmene ife tifunira osati monga mmene Yesu Khristu amafunira. Ndezi kuyambira makolo kwalira ana mwalebwede chilichonse kumapangira. Alipo ana panopa kupita kuma boarding umachita kumvetsa chisoni, sadziwa kupolisha sapato, sadziwa kumanga zingwe za sapato, sadziwa kumanga tayi. Komatu akuti ali ku secondary amene oposa chedwa pakhala atsogolera adziko, akhala atsogolera mpingo. Why? For you makolo tikufuna an easy life kwa ana athu. Ndakhala ndikunena mobwereza kuti inu makolo okondeka, discipline is not child abuse. Mwana kuti afike pokhala nzika yodalirika, afike pokhala mtsogolo yodalirika mu mpingo, akuyenera kuti pamene akukula azidziwa kuti moyo is a mixture of challenges, suffering and joys. Izi simungaupatule moyo ndi mmene ulili. Ife talimapo fodya, ndi mukamalima fodya uja timati nazari, ena amati nondo. Imafika stage ina mmathirira mwina katatu pa tsiku, mawa masana madzulo, mawa masana madzulo. Akafika masiku ena mmamba kuchepetsa, makangothira mawa kenaka madzulo. Ikafika nthawi ina mmakachepetsa makangothira kamodzi pa tsiku. Koma imafikanso nthawi zina mmazidula amati kuthena, kuzikhwimitsa hardening.
mukazidula muja mmathirira mwina katatu pa wiki, Monday, lachitatu, lachisanu. Mvula ikachedwa kwambiri mwinanso kamodzi pa wiki. Cholinga nchonena kuti zikapirira ndi dzuwa lija zikamafota, zikakafika kumunda kuja mvula sizikagwa daily, dzuwa lizikaomba, amakakhala fodya wamphamvu. Ndi mmenenso moyo wathu kuyenera kukhalira. Masiku ano tikuona imfa zambiri anthu kudzimangirira. Why? We haven't learned to harden our hearts to face challenges. Ambuye Yesu sakuopa kuwapatsa ma challenges. Akudziwa kuti behind those challenges kuli joy. Ndi mmaona anthu we are failing to contain zinthu zokhumudwitsa zimene tikukumana nazo. Timaganiza kuti mtendere uli pa social media, uli pa WhatsApp, uli pa TikTok, uli pa Instagram, uli pa titha kunena zambirimbiri njira zolumikizirana. Koma Jesus is saying, yes, there is joy, but again, you must first of all face the challenge. The challenge is suffering, the challenge is persecution, the challenge is my cross. How ready are we to carry the cross of Jesus and follow him? Fundo yotsirizira, Ambuye Yesu akunena kuti kumapeto kwa mthengako, let me read again. Komatu ambiri amene ali oyambirira adzakhala otsirizira, ndipo amene ali otsirizira adzakhala oyambirira. Afuna atiuze chani pamene tikuchikhala chikhristuchi? Ine ndikuonamo zinthu zitatu. Mufundo yachitatuyo ndikuonamo zinthu zitatu. Choyambirira, Ambuye Yesu pamene akunena kuti oyamba adzakhala otsirizira, otsirizira adzakhala oyambirira, safuna tipange relax. No need to relax. Ena chikhristu chitayesetsa nditu, usembe utayesetsa nditu, sister tayesetsa nditu, even moyo wathu omwe wapabanja tayesetsa nditu. Koma mwina kumapeto tayamba kutayirira. Ndapanga misa zaka zambiri. Za musembe ndimazidziwa, mapemphero ampingo wathu ndimadziwa. Mwina pang'ono ndi pang'ono we are relaxing. We'll be surprised. Anthu amene takhala tikuwaweruza, anthu amene tikuwaona ngati olephera, anthu amene tikuwaona ngati ochimwa, akulandira mphoto ife tikuona. Ambuye Yesu akunena kuti tikhale constant, no need to relax in our faith. Monga panali poyamba kuyera mtima, ndi tsopano kuyera mtima, ndi pa nthawi zosatha kuyera mtima, ndikagwa ndidzuke kuyera mtima, kuyesetsa kuyera mtima, ndisatope, ndisagive, ndiziyesetsa kumapita ulendo. Remember, ease is a threat to progress. Kantima kuti zinthu ndizitengere pa ease, ndi ndani wopitira patsogolo. Oyambirira adzakhala otsirizira, ife tikamba kupanga relax. Chachiwiri, afuna ationetse kuti true and final judgment belong to God. Chiweruzo cheni choona ndi chotsirizira chili m'manja mwa Mulungu. Nkutheka ine lero ndimaweruzidwa ngati olephera, mwina Mulungu akundiona kuti ndikuyesetsa, mwina ine ndimaweruzidwa mmene mmandionera mmati abambo aja ndoyera mtima, mwina Mulungu akunena kuti mwana wanga try to cleanse yourself. True and final judgment belong to God. Tisiye kuweruzana pasi pano kuti awa ndoyera mtima, awa ndolephera, awa ayi. Do your part. Muze na Ambuye zosowa zanu, muze na Ambuye nkhawa zanu, muze na Ambuye machimo anu. Iyeyo ndi amene aziweruza kuti mwana wanga akuyesetsa bwanji, akulephera bwanji. Tisiye mtima oweruzana. Oyambirira adzakhala otsirizira. Ndipo potsirizira, it's a warning against pride. Ambiri ndife onyada. Timadziona kuti ndife anzeru, timadziona kuti ndiye akutha, timadziona kuti ife ndiye odziwa, tidzakhumudwitsidwa tili otsirizira. Ndipo otsirizira ali oyambirira. Tipemphererane wina ndi nzake. Poyamba takamba kuti muli mphoto pakumtsatira Ambuye, timapeza mtendere, timapeza zabwino, timapeza chuma. Chachiwiri tikunena kuti kutsatira Ambuye is not an easy thing, it's a challenge, it's costly. Ndipo potsirizira tikunena kuti oyambirira adzakhala otsirizira, tisapange relax. Ndife okonzeka bwanji kuyesetsa kumadzuka pamene tagwa. Ambuye tithandizeni tsiku la lero, tikutsateni podziwa kuti inu mumatipatsa mtendere, inu mukupereka mtendere, ndipo mtendere ukhazikika mwa ife tikapanga chisankho chokhala mbali yanu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.